Festa Sancti Marci, Evangeliste. Salvete, sum Nelson Medina, Ordinis Predicatorum. Eces lexio Sancti Evangelii, Secundum Marcum. In illo tempore apparens Iesus undecim dixi deis, euntes in mundum universum predicate Evangelium omni creature, cui crediderit et baptisatus fuerit salvus erit, qui vero non crediderit condemnabitur. Signa autem eos qui crediderint ex sequentur, in nomine meo demonia eicient, linguis loquentur nobis, serpentes tolent, et si mortiferum quid viverint, non eos nocebit, super egrotos manus imponent, et veni abebunt. Et dominus quidem Jesus, posquam locutus est eis, asumptus est in celum, et sedit adextris Dei. autem profecti, predicaverunt ubique, domino cooperante et sermonem confirmante, sequentibus inis. Verbum Domini. En aquel tiempo se apareció Jesús a los once y les dijo, Id al mundo entero y proclamad el Evangelio a toda la creación. El que crea y se bautice se salvará. El que se resista a creer será condenado. A los que crean les acompañarán estos signos. Echarán demonios en mi nombre, hablarán lenguas nuevas, cogerán serpientes en sus manos, y si beben un veneno mortal no les hará daño. Impondrán las manos a los enfermos y quedarán sanos. Después de hablarles, el Señor Jesús subió al cielo y se sentó a la derecha de Dios. Ellos se fueron a pregonar el Evangelio por todas partes y el Señor cooperaba confirmando la palabra con las señales que los acompañaban. Palabra del Señor. Πορεουθέντες εις τον κόσμον χάπαντα, κορύξατε το Ευαγγέλιον πάσε τεκτήσει. Ο πιστεύσας καί βαπτισθέης σωθέσεται, ο δε απιστέσας κατακριθέσεται. Σε μέλια δε το εις πιστεύσας ειν τάουτα παρακολουθέσει, εν το ονόματι μου δαιμόνια εκβαλούσιν, γλώσσα εις λαλέλουσιν καϊνάεις, καί εν τα ισχερσίν ο φεϊσαρούσιν, καν θανάσι μόντι πίωσιν, ουμέα ουτούς βλάψε, επί αρρώστους επὶ επιθέσουσιν, καί καλός χέξουσιν. Χωμέν ουν ο Κύριος Ιεσούς μετά το λαλέσαι αυτοίς, ανελέμφθε εις των ουρανών, καί εκάθισεν εκ δεξιών του Θεού, e keino ide excelzontes e kyrixan pantahu to kyriu synerguntus kai ton logon bebayuntos dia ton epakoluthuntun semeion ho logos dominus boviscum. benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen opto vos videre